Y rond mundo ta celebra Dia Mundial di Turismo den luna di september. E fecha oficial ta 27 di september. Pero e aña aki, Ministerio di Turismo y Aruba Tourism Authority a uni pa presenta e conferencia anual riba 23 di september. E evento tabata hopi bon atendi pa partnernan den tur e area di trabou cu ta envolvi den e desaroyo y maneho di turismo. Tur aña ta para un dia keto, specialmente rond di Dia Mundial di Turismo, pa hunto cu partnernan analisa un rato unda nos tabata, unda nos ta awe y unda nos lo kier ta mañan. Y ta un placer pa presenta metanan pa otro aña. Tambe con nos ta premira cu aña aki lo continua. Tur dos sigur cu crecementonan proyecta riba diferente nivel, pues nos ta premira cu aña aki lo continua di ta positivo. Y tambe cu otro aña nos por sigui mira crecemento den turismo riba diferente area. Nos a papia di retonan cu sigur ta tendencianan cu mester tene na cuenta. Nos a papia di sigur e hecho cu e acomodacionnan no tradicional cu ta wordo ofreci door di pa medio di Airbnb, por ehempel, con esaki ta sigur subiendo den termino di uso na Aruba, pero globalmente tambe. E parti di all inclusive tambe, mi ta kere nos ta hopi cla den sentido di kico ta maneho pa no tin un e tipo di acomodacion cu ta domina, pero sigur pa e tin su lugar y e tin su lugar den e total di acomodacion pa Aruba, pero nos mester tin un acomodacion, un portafolio balansa, y esey ta un mensahe awe. E aki, Aruba Tourism Authority a scoge como orador invita durante e celebracion di Dia di Turismo e autor y experto den viahe y turismo Doug Lansky. E tema di su presentacion tabata "Destination Marketing to Improve the Visitor Experience and Marketing in the New Tourism Landscape". But the same thing that's getting people to come back year after year may not be as interesting to their kids. We don't know. Like every destination, you have to be always looking at improving the product and changing a little bit, navigating these tricky waters in this changing landscape of tourism. It's a challenge for every destination. So the trick is to understand your market and also to be daring enough to sort of take that next step to say, We want to be there." And the more you can define yourself of who you are, they say, like, "We want to be the best at blank," whether that's water sports, whether that's hiking or art collecting, whatever. The more you can define and niche it, the stronger brand you're going to find yourself having, and the easier it is to create products for that brand. E mensahe di gobierno na partnernan tabata cu Aruba ta creciendo, turismo ta creciendo, pero ta innovando na mesun momento. E turista no necesariamente ta kedando den hotel mas. If you type Oranjestad Aruba on some accommodation search engines like alltherooms.com, Airbnb.com, you can find up to 1,180 booking options in Aruba. Looking at this list, 106 are identified as hotels, 804 are homes and or apartments, and 270 are other. The point presented is that competition is fierce at the moment. We no longer only have our high and low-rise hotels. We now have high-end condominiums, we have high-end rental homes, apartments, and other types of accommodations. So friends, make sure your property strategy is up to par so you too can benefit from the policy set forward in attracting more affluent visitors to the island. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal 5. Y papiando di turismo, Aruba Tourism Authority a caba di anuncia cu den luna di augustus, turismo a crece trobe cu 9.2% y cu si analisa e cifra henter di aña aki te cu augustus, e crecemento ta di 4.8%, compara cu e mesun periodo aki di aña pasa. Merca ta keda nos mercado principal, mientras cu Venezuela ta keto bay na di dos lugar y e crecemento for di nos pais bisiña a bay ta normalisando back.